Yeah, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nde akuluakulu dzulo I spent 2 hours kuonera ma press briefing awiri yoyambirira inali ya avitumbiko mumba kitana kuti yoyambirira inali ya MCP imene ndithu inali ndi achimwendo banda pambali pakepa Jessica Bwira choncho nde iwowa ndithu anabwera ndi press briefing imeneyi 9 o'clock pamene iwowa adamva zoti Meki ikufuna ikhale ndi press briefing pa nthawi ya 10 o'clock usiku. Nde actually ndinaonera nadekha kwambiri ndinaonera from the beginning to the end na uonera press briefing ya avitumbiko mumba MCP. Tamaliza penepo ndakhala chitepe kenakonso namba sokuoneranso press briefing ya my Annabel Ntalimanja kapena kuti ya Meki. Komano ndinapanga post video icha komabe anthu ambiri I think actually anthu ambiri they're just fed up. I mean they just maybe angry chifukwa zimene zikuchitika just because of distraction. Nde anthu ambiri they didn't watch the video actually ne nadziwaso kuti anthu ambiri sudaonera video icha nde ya vitumbiko mumba sana onene kwenikweni and I understand that, no problem. So nde ndilongosola pang'ono ndikayilongosola kenakonso ndiyambaso kulongosolaso za Meki koma pali kutsutsana kwakukulu kwambiri like pali timati contradiction kutsutsana like Meki ikutsutsa kwatsutsa IMCP ndipo ma issues amene akupanga raise IMCP chakuti ku Meki sima issues enieni amenewo ku Meki zangokhala zoti basi it's just nonsense. Nde guys choyambirira ndichonena kuti Meki sopano remember kuti zinthu ku Meki zimene zapangidwa zarengedwa ku madera amene timavota aja zanyamuka zapita ku Meki, right? Kuli Lilongwe kutale center kumene ku BICC ndiyeno kumene kujako amaphwetula zinthu zichazo kenako ndikuzipangaso verify kuzipangaso check bwinobwino kenako nkuyamba kuzilengeza imene ja imakhala final check manivesere imakhala final check kuti iwowa apanga check komalizira kuti ikhale official for kwina kosewu ndi za unofficial. Therefore Annabel Ntalimanja dzulo after kuti mavoti should be zana okay after kuti mavoti chabwera anabwera mavoti ochokera kuma district kamati maboma okwana 16 tili pa point number 1 right? I think sinachula kuti point number 1 fana nana kuti pali ma point okwana 6. Point number 1 kunabwera mavoti right okwana kunabwera mavoti ochokera kuma boma okwana 16 right ndino atabwera mavoti amene ajawo Annabel Ntalimanja after apanga verify anakwanisa kupanga verify maboma okwana 4 amene ali Likoma, Mwanza, Luchenza komanso Kasungu. Ndeno kulikomako kuoneka zonzoti kuoneka zonno kuti kulikomako kumene kutukamba za kulikoma sapana kuoneka zonno kuti no what should I say yeah nde kulikoma APM tengo madela atatu maboma atatu APM ndamene ndithu akutsogola wawinabe ndithu komano boma limodzi ndi limene achakwera atsogola koma sikuti atsogolanso kwenikweni nde ndikupasana ma details. Choyambirira kulikoma achakwera apeza mavoti 1,817 achakwera amenewo pamene APM kumwanza kuji kulikoma kumeneku wapezako 4,177. Tipiteni kumwanza ndithu achakwera apeza mavoti okwana 2,228 pamene ndithu kujeniko kujanuko APM apeza mavoti 30,000 sare 1,576 chabwino. Kuluchenza achakwera apeza 276 votes pamene
IPM wapeza mavoti okwana 7,547 kumene aluza akhala ngati atsogolako ndi achakwera angotsogola mwina ndi chani kafa kukasungu kumeneko kumene achakwera apeza mavoti 8,818 pamene APM wapeza mavoti 7,831. So that means akutsogola ndi mavoti amenewa ndi amene ali ngati kuti amene awalengedwa tsopano ndi make tsopano ena onse aja adakabwera benithu azipangidwa verify aziulutsa nthu pang'ono pachatile ndi 8 days. Chabwino ndi point number 2 imene ili papa ndino kuti avitumbuko mumba iwo anabwera pa press briefing kumanena kuti ifeyo tagwira anthu akuba mavoti chanchani mamonitors ali kundende 8 koma tatumiza complaint tatumiza dandaulo lathu tatumizira ku MEC ndi zimenezo ndithu ameki anena kuti sanalande dandaulo ngati kuchokera kwa chipani. Komano point yayikulu ina imene anapanga raise kwambiri avitumbiko mumba ndi nkhani yokhuzana ndi manambala kusiyana kuti amene anavota amene anapanga register ndi amene anavota, right? Mafigures aja ineyo ndapanga video zulo yona kuti mavoti sangakhale ofanana chifukwa achakwera anabwesa lamulo lina kuti munthu athu akavotera kwina uko ngati ogwira ntchito aja, you understand? Nde Anabel Ndalimanja wayankhaso yankho lake lomwelo exactly kuna kuti akuluakulu ayi nkhani imene yoyo si nkhani si issue imene yoyo ikhala issue tikawana zoni zoti muna make pali kusokonera kwina kumene tikudziwa kale tosefe kuna zoti feza mwina anthu 20 nachokapo kukavotera kwina kumene amagwirira ntchito, you understand? Nde mafiga osula angafanane yayi komanso Anabel Ndalimanja nazabwesa very important point imene anazatchula yabwino kwambiri yona kuti musayiwale kuna kuti pa nthawi imene anthu amakavota pacha panali vuto lokhudzana ndi machina as mathematic. Machina ajawo ndiona kuti samapanga like anthu samapezekamo mu system anthu samapezekamo ndi anagwiritsa ntchito manyo. Remember that zimene zinachitika tikudziwa kale zimenezozo kuti chikuvuta kutere even podinda paja sichimapanga pick up ndi anthu aja anango auza kuti akulu musadandaule basi mungovotera nde mafigures amene mukaonaja completely sura ngakhala ofanana ifoti madera ambiri zimene zinthu zinasiyana ndithu completely kusiyana. Anthu ena anavota kumasale mu system chifukwa mu system umo china ndi mavuto. Anabel Ndalimanja ndithu atsindika pankhani imene chifukwa avitumbiko mumba amabwiriza kwambiri kuti mwana mavota mpaka anabwesa cha screen maona apa kenako khanga kuti makuti anthu ali ni like IMCB ali ndi mikwiyo kwambiri like mikwiyo kwambiri. Ayi okay chabwino. Ndi point ina ndiona kuti nkhani dashboard anthu fiti maona ndi pa Zodiac pa chani pa times itu maona pa dashboard manambala awo ndefoso ndikumati atulankhana nafosa mafoso kuti zimene za mwachotsa like why pali vote lunch Anabel Ndalimanja ana kuti no palibe vote lonse Amalawi ali ndi ufulu ndithu atha kumaonera ma results pa dashboard pacha moti palibe so zovota zanu zonse. Okay nde Zodiac anachotsetsa ndani mumba na maana zochosana zimene zo za Zodiac koma sanachotsa at times iso moti pa press briefing ya mumba anathokoza Zodiac ndi at times kuti mazeko mukwambiri machita bwino kuchosa zimene zazo bla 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 zambiri mbere. You understand? Nde actually Anabel Ndalimanja meki kuti azibe ntchito zimene zo mafigures apitilire leya maneka azafosafosa kuti nanga ifeyo tingwerekeza kuti tumafuna kujambula zithuzi malo votera muti amatikaniza bwanji. Anabel Ndalimanja wana kuti zimenezo zilibe voto lina lililonse zisiyeni zimene zilibe voto mutha makajambula palibe unanga kulesena muli ndi ufulu oti mutha kupanga. Ndiyeno namba ndikuti kenako panazafika nkhani yokhuzana ndi
IG Secretary General wa polisi ameneyo anafunsa mafunso kuti akulu tatiuzeni anthu amene mwamanga chifukwa chani, ndiye wangolongosola kuti chamanga chifukwa kuti iwo milandu yawo inafanana inaphatikizana ndi munthu amene amazi wazipaucha. Iwo akuti milandu yawo anthu amene amangidwa aja amene amanga anthu 8 aja izi kukhudzana ndi chani ndi munthu amene amafuna kuzipaucha. Ndali wano kuti which is which. Nthawi zonse apolisi akamalemba kuti tamanga munthu amalemba dzina lake chilichonse, mapo anthu 8 sanalembe dzina lawo, statement palibe. Koma izi zimene zikuyenda chonchi IMCP anazayankhulanso ngati kuti anthu akuapanga pressure akuakakamiza Honorable Ntale kuti aulutse zisankho. Honorable Ntale Manja akana anakuti iwo ndithu ali pakhu palibenso amenenso ndi mmodzi yemwe amene akuauza kuti ulutseni zisankho. Amumba I don't know kuti chani kaya komabe aonekera kuti akunama zinthu zambiri, right? Nde awo ndithu izozo ndizochitika zimene zilipo pa nkhani ya ma press briefing awiri adzulo, komano Honorable Ntale Manja akuoneka zoti sakutekeseka ndi wodekha, komanso Honorable Ntale Manja akumayankhula mwa straight. Honorable Ntale Manja sakumayankhula mwa ndale, akumayankhula mwa straight mmene zili limo basi. You understand? Nde at least ngati zitakhala kuti zikuyenda mmene zili limo aya ndithu zitha kuyenda bwino kutsogolo kuno nkuona zoti malizatsi lorana. Please don't be harsh on her. Fana amene sanamvesesa bwino komano amene mwamvesesa bwino amene maonera osati kumva kwa anthu koma amene mwamuonera bwino Honorable Ntale Manja ali straight and like ali straight palibenso kuti mwakuti no. Ineyo I observed that. Inonso mwina mumuonaso ndikupasani video muyiona kuti iyeyo makamaka akuyankhula motani and like akungopanga she's just doing her work, right? Angopanga ntchito yake imene akupanga. Nde izo akuluakulu ndi zomwe ndithu tinabweretserana malizatsi ayamba kuulutsidwa, palibenso pressure ina iliyonse, palibenso kuti chancha pa point yomaliziranso ina imene mwina anthu apakhala ndi mafunso ndiona kuti nanga anthu amene awamangawa ndi zimene case imene ilikoyi idzapangitsa kuti zisankho zichedwe kapena kuti ziyimikire kaye. Honorable Ntale Manja ayankhaona kuti nope. Awo ni ma cases ena ku polisi azakhala kupanga komano ifeyo kuno zathu zikatheka ife tidzaulutsa zisankho. The guys, thank you so much. Malawian Cameras. Chair, dzina langa ndi Wycliffe Njiragoma wa Nation Publications. Ndi mafunso tochepa. Zotsatira zochokera ku makhanso zambafika dzulo mwina tingoti chama 8 o'clock. Yambafika zina zinambapezeka zokuti zilibe masiru, makiti analibe masiru, and panapelekedwa promise yonena zokuti make ichita print out ma results wo ndikuapatsa azipani kuti azione, koma zatenga almost 24 hours chifukwa zimene zichazo cha 7 o'clock madzulo alero. Mwina mungotifotokozera ndi chifukwa chani zinatenga nthawi yayitali choncho kuti azipani ambe kupeza ma results. Tikaonanso mene process ikuyendera kuoneka ngati kuti kutenga nthawi yayitali chifukwa kuyambira 8 o'clock apa mukuzatipatsa zotsatira za makhanso 4 pamene makhanso onse amene bweresa zotsatira zawo alipo 16. Mwina mutatifotokozera kuti zikutenga nthawi yayitali chomwecho bwanji. Linalo ndilo kuti mwina lipite kwa Madam IG kapena nthumu yawo. Presiding officer amakamaka returning officer amene anafuna kuti achotse moyo wawo
panamveka pa masamba mchezo kuti amakamba zokuti andalephera kugwira bwino ntchito yanga, mwina mkafukufuku wanu afotokoza kuti amatanthauzanji. Mwina ndilekeze pamenepo. Ziko. Ine ndi Leah Malikano kuchokera ku Times Group. Mwina funso langa loyamba lina zangayi wafunsapo kale komano pongonjezera. Timafuna tidziwe kuti kuchokera pa ma district 16 amene mwalandira usiku uno mwangotipatsapo ndithu ma district 4 okha. Munanena kuti muli ndi plan kuti mukamafika tsiku ili muzakhala ndithu mukulengeza mwina zotsatira zonse. Mukuona kuti ndi mmene mwachitira out of 16 districts mwachita kuma district 4 okha kuti mukwanitsa kuti mmene munapangira plan muthe kulengeza zotsatira makamaka za mtsogoleri wa dziko within 8 days. Ponjezera funso lomwelo, amalawi akufuna kudziwa kuti masiku 8 akatha musanamalize kuthana mwina ndi kuwerengera zotsatira za mtsogoleri mudzatani. Funso langa lina timafuna tidziwe kuti kodi bungwe la MEC limathana bwanji ndi vuto lokuti candidate wina wapezeka ndi mavoti kuposa anthu omwe anakaponya voti pa sentapo. Funso lina lomaliza, kukumapezeka kuti ogwira ntchito akumeki ena m'masenta ena akumakaniza atolankhani kutenga chithunzi cha zotsatira zimene azipeza pa bomapo. Kodi izi zikuchitika chifukwa chani? Iwo akumanena kuti izi sizololedwa malingana ndi malamulo. Ndi zoona? Zikomo kwambiri. Ndine Kenford Ndima, mtolankhani wa Zodiac. Ndine mafunso angapo. Funso loyamba ndilokhudza chipani cha MCP chomwe chikupikisana nawo mchisankhochi pa msonkhano wake wa atolankhani chikuti chapereka dandaulo ku bungwe la MEC zokhudzana kuti anthu ena amapanga manipulate zotsatira za chisankhochi. Kodi mwalandira dandaulo limenelo? Tifuna tidziwenso kuti kodi pa madandaulo onse amene mwalandira dandaulo limene mungati ndi la serious ndi liti? Apolisiso atulutsa statement imene akuti akufufuza maboma angapo ngati Rumphi, Blantyre, Mangochi kuti kumeneko kunali ena amene amachita zachinyengo ndi ma results achisankho. Timafuna kudziwa kuti pamene mukuti mwayamba kuwerenga ndi kuti kumaulutsanso kapena kudziwitsa anthu zotsatira za kumeneko, maboma amene wamupitirira kapena muchite motani. Funso lina mafuna mutipatse clarification. Dashboard imene munayika maonetsa zisankho anthu amene aponya voti ngati kutyolo munaonetsa kuti anthu amene anatuluka kuti aponya voti ndi 71.6%. Koma titawerengera ndi mafomu amene anabwera kuchokera kutyolo ife tikupeza kuti pali 85.8%. Mwina timafuna kufotokozera. Zikomo. Chair, I'm Smart Chaliga from MBC. We understand there have been cases of figure manipulation in some districts. For example, in Kota-Chia constituency, the figures recorded at a polling station reported differed by 3,000 votes from the announced at the constituency tally center, and the matter was reported to the returning officer. We also understand similar incidents have been reported in districts such as Cholo, Dowa, Chikwawa, Kasungu, Rumphi, and others across the country. My questions are, what specific measures is Malawi Electoral Commission taking to ensure
that manipulated figures do not reach where we are today. Secondly, what action is MEC taking against returning officers who we understand, according to Malawi Police Service, they're in custody now? And in light of these irregularities, how can MEC assure Malawians out there that the credibility and integrity of the electoral processes remain intact? Thank you so much. Good evening, Chair. Dzina langa ndine Robert Edward kuchokera ku Luntha TV. Chair, kuli nkhani ya ma dashboard kunjaku imene yabwera apparently chifukwa cha mmene nyumba zoulitsira mawu zinasankhira kuti mwina ziziperekera zotsatira zachisankho zosatsimikizika. Ndimafuna ndimvetsetse kuchokera ku commission kuti kodi chiyembekezo chanu kwa nyumba zoulutsira mawu pamene zidziperekera zisankho zotsatira zachisankho zosatsimikizika kwa Malawi chinali chotani? Did you have a specific fashion imene mukanakonda ngati commission kuti mwina imene yoyo ikhale ndeyo vomerezeka kuti zotsatira zachisankho zosatsimikizidwa zidziperekedwa kwa Malawi, kapena ndi nkhani ya momwe nyumbazo zikuonera? Zikomakwambiri. Zomukwambira pa mpandameki mwina mukhoza kuti yankhirapo mafunso amenewo. Zikomo kwambiri Sangwani, ndithokoze nyumba yonse chifukwa cha mafunso amene abwera. Linalipo limodzi linalunjika ku Malawi Police Service, ndiye ndidzapempha Madam IG kuti ndikamaliza mudzayankhe limenelo. Njira goma ndikuyankheni motere, mukaona amene katundu wathu akufikira, choyambirira we need to unpack and to process, chifukwa chokuti kupanga determine ma results sikuti timangokhala pasi ndikunena kuti kodi ukuwapambana ndi ndani. We need to go through the documentation imene yabwera and all the information that is there. It needs to be processed. So choyambirira secretariat will process it, kena kuzikafika ku commission. There are different stages and aspects that are embedded into our processes. As you can appreciate, I'm sure, ntchito imene tikugwirayi is of national significance. Sitingangopanga zinthu more, allow me to use this word, sitingangopanga more waya. Tikufunika kuti tipange, we need to be meticulous in our processing to ensure tikamabwera ndikuwulutsa kuti zotsatira izi zili motere, ndiye kuti tatsatira malamulo monga mmene akufotokozerera, taona kuti ma processes anayenda moyenerera, ndipo zimene talandira ndi zimene zachokera kumene zinoti zachokera. There are many components that go into the determination of results of an election, and we need to ensure kuti zonsezo tapanga moyenerera. The Commission is mindful, very mindful, that the nation is waiting, kuti aliyense akufuna kuti amve kuti zotsatira zayenda bwanji. Koma mukakhala pansi ndikuona anzathu aku parliament anakhazikitsa masiku 8. I'm sure anazindikira kuti ndi ntchito yokuti imadutsa mwambiri, ikufuna nthawi. Ikanakhala kuti ndi nthawi yokuti mukhoza ngopanga mukatero mwamaliza akanangopereka 2 days. There's a reason why the statutory period is 8 days to ensure that all processes zagwiridwa moyenerera. Madam Malekano, ndipitirize pomwepo kuti tikugwira ntchito kuti tikwaniritse masiku 8 iwo, and chilichonse takhazikitsa motero kuti tikwaniritse. In terms of my irregularities,
presenting themselves in any form, whether it's the polling processes, kaya ndi counting, kaya ndi recording on a result sheet. All those are irregularities that the commission has to sit and look at. And when we're sitting and looking at our results for purposes of determination, tukuyang'anira zinthu zonsezo, and the commission has power to correct my irregularities amene apezeka. Koma tikamakamba za ma irregularities and ndiphatikize ndi mafunso ena amene abwera kutsogoloko kuti kwina kwapezeka kuti nambala inapitirira anthu amene analembetsa. Choyambirira, if that happens, it is indeed an irregularity, because per polling station ina iliyonse we have the number of those who are registered, and chiyembekezo ndichokuti amene ataponye voti pamalo pamene popo ndi amene analembetsa. Koma tikamawerengera chiwerengero cha pa polling station, for purposes of this election tikumbukire kuti tinali ndi anthu ena who were issued authority to vote elsewhere. So zikhoza kutheka kuti if you just look at a number, mwina analembetsa anthu 200 for example, pakuoneka kuti amene aponya voti ndi anthu 220, we should ask ourselves first, could it be that the 20 ndi anthu okuti they were issued authority to vote elsewhere? That's question number one. If it's not that, then we need to find out what happened. Anapezeka kuti anthu ena anaponya voti yoti sanalembetse, kapena pachitika chinyengo, all sorts of variables. Those are the issues that the commission, among other things, that the commission is looking into. Tikamanena kuti tikuunikira zotsatira zathu. Ku ZBS munabwera malekano munafunsa kuti ndizololedwa kuti atolankhani akanizidwe kujambula pa zotsatira zimene zamatidwa pa khoma. Mukakumbukira tinafotokoza kuti wina aliyense ndomasuka kukaona zotsatira zimene zamatidwa pa khoma, motero sizoyenerera kuti munthu aletsedwe kujambula. Ndipo iwo amene akuletsedwa kujambula escalate through our channels kuti tikuthandizireni. It will be best to escalate it nthawi yomweyo. Anthu ambiri nambala ya Sangwani muli nayo, mukhoza muyimbira pompo, because our media, you know that you deal with Sangwani almost on a daily basis. Muyimbireni pompo, tili pa polling station yakuti, constituency tale center yakuti, kumeneku akutiletsa motere kuti muthandizike nthawi yomweyo. Aku Zodiac, as we speak now, sitinalandire dandaulo lochokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Chikafika ndiye kuti tifotokozeranso kuti talandira. Munafunsanso kuti kodi dandaulo la serious limene talandira ndiliti. Kwa ifeyo madandaulo ena aliwonse timatenga kuti ndofunikira. We don't rank the complaints in priority, because Malawi wina aliyense ali ndi ufulu to raise a complaint before the commission if they feel kuti china chake sichinayende monga mene zimayenerera. Pa nkhani ya dashboard, mukumbukire choyamba kuti tinafotokoza kuti ma figures amene akuoneka ndi amene anachitidwa transmit from our biometric voter verification devices. Tinafotokozanso kuti zikhoza kutheka kuti chiwerengero chikhoza kukhala chokwerako chifukwa chokuti pali anthu ena, chifukwa chokuti anakanika to be identified through the device, anagwiritsa ntchito the physical voters register, and would only be able to know tikamaliza zonse. Kusonyeza kuti tinapereka ndithu that statement kuti mukamaona the figures, you must perceive them from that perspective. Aluntha TV mwafunsa kuti kodi media chiyembekezo chathu chinali chotani. Choyambirira,
There's a code of conduct for the media during this election, and the media house iliyonse akudziwa kuti akuyenekera kugwira ntchito within that framework. Tinalinso ndi ma session angapo, I'm sure iniyonso munalipo akuluntha, pamene timakambirana za code of conduct imeneyi. In terms of ma dashboard and official results, the direction from the commission was ndo masuka amene akufuna kuti aziulutsa zotsatira, koma the underlying premise was official results come from the commission. Wina aliyense kaya ali ndi dashboard or however they are relaying that information, as long as it is given with that disclaimer that it is within the purview of the commission only to release the official results of the commission. Mungonjezera pa funso limene munafunsa dandaulo kuchoka ku chipani cha MCP, we have received from individual candidates, and those are complaints zimene tikuziunikira, but not from the Malawi Congress Party. Mina ndipemphe Madam Yolam kuti mutiyankhireko ziko. Zikomo kwambiri Chair ndi nyumba yonse. Funso limene tafunsidwa likukhudzana ndi kunkhoma kumene tagwira anthu 80. Anthu amenewo tagwira potsatira nkhani imene tikufufuza ya mzibambo amene anafuna kudzipha. Ndiye pofufuza nkhaniyo yapezeka kuti ikuchita connect ku zinthu zina zimene munomo sindiulula chifukwa nkhanizi tikadafufuza. Koma nkhanizo poyambira pake ndiponena kuti munthu anafuna kudzipha amene anali presiding officer. Zikomo kwambiri. Is it a question? Come. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Sonke Leman kuchokera ku Mulimi Radio. Timafuna kudziwa make chair kuti pa nthawi ino yomwe anthu akukamba zosiyana-siyana kunjaku ngakhalenso masamba mchezo, ndipo muli ndi mafoni mukumatha kuona zonse zimene zikuchitika. Kodi pakadali pano mukumatha kulumikizana ndi anthu osiyana-siyana ndalenso? Kodi zimenezi zilibe kuthekera kusokoneza ntchito yanu? Nanga Malawi akukhulupireni bwanji kuti padakali pano mafoni anu simukulumikizana kapena ndi aliyense wankulu kuchokera ku chipani chilichonse? Zikomo. Is it a question? Evening Chair. Ndabweraso ndi funso limodzi, ine Robert Edward Kuluntha TV. Kutengera kuti anthu akumvetsetsa mosiyana-siyana mmene ntchito iyi ilili yayikulu, ena akuti mabungwe ena akudandaula kuti anthu ena amakhala ngati afuna kukukakamizani kuti mulutse zotsatira msanga, andi akupempha kuti ayi abungwe la Malawi Electoral Commission tisayike pa pressure. Funso langa ndakuti, are you under any pressure from calls that you should release the results within the prescribed 8 days? Thank you. Good evening, Chair. Dzina langa ndi Emmanuel Chikonso. Funso langa Madam Ajia yankamumveka bwino, komano ndimafuna kudziwa kuti kafukufuku ameneyi chifukwa ndi okhudza chisankho chomwechi ali ndi 80 days kuti aulutse zotsatira. Mwina nkutheka kuti nkhani imene yachitika upoyi ili nkuthekeranso kuti itha kusokoneza
mwina zotsatira za chisankho. Timafuna kudziwa kuti kafukufuku wanu atenga nthawi yayitali bwanji, kodi nanga acheya mudzaulutsabe zochokera kumeneko mu nthawi iyi, chifukwa mwina nkutheka zimene zipezeka ukuzo zokhudzana ndi zimene anthu akhala kufunsa pano, ma irregularities ndi zina zotero. Ndifuna kudziwa the time frame ya investigation yanu, komanso ngati chair mungathe kuulutsabe za kumeneko kapena kudikirira zimene anzathu apolisi achitetezo afufuze kuchokera kumeneko mu nthawi yoyikika tisadaulutse zotsatira zotsimikizika zomwe kwambiri. Can I request those that have got questions to come this side? Please. Good evening, Madam Chair. Dzina langa ndine Gabriel Kamromo, ndimagwira ntchito ku Zodiac. Inspector General atulutsa statement imene akunena kuti amanga maofesala anu 8. Are you aware and do you know why your officers have been arrested? Thanks, Chair. I don't know whether you start with IG starts and you come. Okay, we'll request Madam IG to come in and start, then Chair, you respond and conclude everything. Thank you so much. Once again, thank you, Chair. Time frame yofufuzira nkhani imasiyana malinga ndi complicity ya nkhaniyo. Ndiye kuti ndinene pano kuti nkhani itenga masiku 2 kapena siku limodzi ndi kunamizani. Koma zona zake poti Chair ayankha ndizoti wali ndi masources osiyana-siyana amene akutengamo data yawo ndi kumachita zimene akupangazo. Sindikukhulupirira kuti ikhoza kukhudzana ndi mulanduwo kuti ngalepheretse chifukwa cha mulandu kulepheretsa zimene Chair akupanga. Chifukwa iwo akuti ndi masources ambirimbiri. Zikomo kwambiri. Thank you so much, Madam IG. Chair, I will request that you respond to the issues that have been raised and you immediately give a concluding remark. Thank you. Zikomo kwambiri Sangwani, zikomo kwambiri facha mafunso amene abwera. Funso limene mwafusa Sonke and the next person, I beg your pardon, I didn't quite catch your name. Ndiyankhe motere bungwe la Malawi Electoral Commission linakhazikitsidwa ndi malamulo to work independently to manage and conduct elections in this country. Ndipo mukaona pamene takhala kutsogolo kuno takhala ngati Malawi Electoral Commission. Ndipo ntchito we are working within the framework of the law. And we are not under the direction of any person, kaya ndi chipani, kaya ndi institution, kaya ndi bungwe, kaya ndi ndani. Ntchito imene tili nayo pakadali pano ndiyo kuti timalizitse chisankho chimene tinayamba ndi kuponya voti pa 16 September. Ndipo ntchito imeneyo tigwira mpaka na tiulutse timalizitse kuulutsa zotsatira zathu malinga mmene tayambira lero. Maybe to answer your specific question, Mr. Sonke, I'm not under any pressure from anyone. Mwina chimene mmafuna kundifunsa ndi chimene chomwe mmakanika kuti mufunse ndine ngokuyankhani motero. Masiku amene tili nawo ndi 8. Mukakawerenga lamulo silinanene kuti tiyembekezere kuti mwina akupolisi apange izi ndi izi. We have 8 days within which to determine the results and zimenezo ndimene tizapangire. Mr. Gabriel Kamlomo, we are aware that officers have been arrested and ifeyo ntchito ikupitirira ndithu.
think mafunso amene analipo ndi amenewo. Funso lokuti tinatenga nthawi kuti tiapatse ma political parties ma files ndi fotokoze monga nafotokoza kwayambirira kuja kuti tili ndi ma processes osiyanasiyana amene tikupanga kuti tifike kuti tikhoza kupereka output ngati apapa kuti tithe kuapatsa ma file. It means kuti we needed to process mukaona katundu chamwabwera ndi zimabox, we need to isolate kuti tichotse ma complaint logbook tike pambali, record of polling processes tike pambali, our result sheets tike pambali, so that we are able to process. And chifukwa chokuti we are processing huge volumes zinatenga nthawi, koma the documentation has been provided and will continue to do so pamene tikupitirira. Sangwani munandiuza kuti ndimalizitse, koma ndikuona mayi Malekano ayima pamenepo. Pepani chair, timafuna tipemphe kwa bwana IG. Mwamanga munthu, mwatulutsa statement, zili kunjaku, chisankho chikuchitika, zowerengera zikuchitika, kukulankhulidwa zambiri. Timafuna mubwere pano, mutiuze Amalawi, mukufufuza, koma anthu walembedwa statement. Timafuna mutiuze poyambira pano kuti kodi anthuwa mwamanga chifukwa chani. Timafuna Malawi mutiuze chifukwa chimene anthuwa mwamangira mukufufuzabe zinthu zina. Zikomo kwambiri. Thank you so much. I wanted the, you want to come out? But I wanted the chair to conclude. Yes, I wanted the chair to conclude because we called for this briefing to give an update regarding the processes that are being handled by the Malawi Electoral Commission. Anything peculiarly coming from the Malawi Police Service, we have to alert it, but we don't want it to be the subject of this event. Malawi Police Service will have a platform to interface with the press. You would understand me in that context. So, Chair, proceed. Zikomo kwambiri Sangwani, ndiloleni amayi abambo kuti tikuthokozeninso chifukwa chakubwera kwanu kuti tipereke update yathu ya lero. Tipitiriza kuwulutsa zotsatira zathu pamene tikupitiriza kuziwunikira, ndipo tizibwera mu nthawi imene tizikudziwitsani kuti tiwulutsenso zimene takwaniritsa kuwunikira mu nthawi imeneyo. Tipitirize kupempha kuti tonse tiyeni tipitirize kusunga bata ndi mtendere pamene tikudutsa mu nyengo iyi, tikuyembekezera kuti tidziwe kuti chisankho chathu chinayenda bwanji. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri.